Hello Shivamani sir. Hello Rona ma'am. Welcome to Pure Global. And how are you doing? How's everything going with you? Great. Mhm. And Atkan Chatkan released recently on Z5 Premium. Shivamani sir, I would like to know from you that how would you Yeah. describe the sound of Atkan Chatkan having created the music? See, Atkan Chatkan, the sound is sort entirely a new dimension. All the different instruments I used, all the vessels, not like a regular drum kit. That is the director's dream. Mhm. That's why he has come and he chosen me. He asked me to do this music direction. I accept because this is my kind of genre, and the movie the story I liked it, and thanks to Shiv Hari. And first of all, I have to thank Local Entertainment, Sakarji, and Z5. Yeah. So, and I have to thank my wife also because she's the one for me, Shiva and Shakti, and every moment in the movie, composing and all completely teaching to Uttara because she's the first in the Hindi film. debut for Hindi, singing. yes. All perfect. All the kids were singing, and she was coordinating, teaching how the pronunciation. And she also my teacher. So this whole Atkan Chatkan is kind of a new experience, and what I went through in my childhood. When he was telling the story, almost in my tears in my eyes, because I just seeing my back or what I gone through and what all I played, what all I used. That all really helped for me to compose this movie. And Runa ma'am, you have sung two songs in this film, Dil Zara and O Ma Meri Ma. And of course, you have penned the lyrics for the song Mr. Bachchan has grown himself. So Yes, I would like to know. I would like to know what was the creative brief that was given to you by Shiva sir and the director Shiv Hari, and like how did you maneuver you around it then? So the thing is that this movie, as Shivani ji said, that this movie is extremely special for us. It is like our baby. ये प्रोजेक्ट तब शुरू हुआ था आज से 10 साल पहले, हमारी शादी भी नहीं हुई थी तब. And it was जब ये गाना Shivani ji, when he was he had this thought of creating, because the director, as director's vision was, we need a universal prayer जो किसी एक सेक्ट को, एक रिलीजन को डिफाइन नहीं करे, जो एक इंसान की आत्मीयता को, उसकी ह्यूमैनिटी को डिफाइन करे, कि जब हमें शक्ति चाहिए, जब हमारा मनोबल टूटता है, तो हम ईश्वर की तरफ जाते हैं. वो ईश्वर कोई भी हो सकता है, खुदा, अल्लाह, जीसस, यीशु, नानक, कोई भी हो सकता है. तो थॉट ये था कि यूनिवर्सल प्रेयर चाहिए, और उनका एक जो रेफरेंस आया था डायरेक्टर साहब की तरफ से कि जैसे इतनी शक्ति हमें देना दाता, तो वो ऐसा गीत है, ऐसा एक प्रेयर सॉन्ग है जो कोई भी गा सकता है. तो वही थॉट था, और उससे शिवानी जी विचार कर रहे थे उस पर कि क्या करना है, कैसे करना है. तो जब उन्होंने रात को 2 बजे, क्योंकि ये शिवानी जी, रहमान सर, ये सब लोग ब्रह्म मुहूर्त पे काम करने वाले लोग हैं सारे. तो रात को जब ये कंपोज कर रहे थे, तो इन्होंने मुझे कॉल किया. उन्होंने कहा देखो ये धुन है और इस पे कुछ लिखो, तुम कुछ करो. क्योंकि मैं खुद एक गजल और एक लिटरेचर बैकग्राउंड से आती हूँ, तो क्या है कि थोड़ी सी जेर जबर की तमीज बचपन से ही है. तो जब आप अच्छा सुनते हैं, समझते हैं, तो लिखना एक इनबॉर्न होता है, जिसको थोड़ी ऑफकोर्स मतलब लिखना एक ऐसी चीज है जो मैं ये नहीं कहूंगी कि मैं कोई बहुत वो हूँ, लेकिन थोड़ी बहुत तुकबंदी शुरू से ही कर रही थी. तो जब शिवनी जी ने कहा, तो हम पहले कुछ बड़े नाम सोच रहे थे कि चलो इनके पास जाएंगे, उनसे लिखवाएंगे. लेकिन फिर इन्होंने कहा कि तुम खुद थोड़ा बहुत अच्छा जोड़ लेती हो, इसमें कुछ करो, कोशिश करो, देखते हैं. तो फिर देन आई डिड इट, एंड मैंने मुझे जो उस वक्त महसूस हुआ, जो इन्होंने मुझे एक ब्रीफ दिया, उनकी कंपोजिशन सुन के जो मुझे लगा कि दिस इज द फील ऑफ द सॉन्ग, तो उस पर मैंने जो लिखा तो उनको बहुत अच्छा लगा. फिर अमित जी को भेजा, उनको बहुत अच्छा लगा. तो वो इट वाज लाइक सोने पे सुहागा फॉर मी. इट वाज अ इनक्रेडिबल, आई थिंक जीवन में इट्स अ वेरी बिग, बहुत बड़ी उपलब्धि है मेरे लिए. Okay. And as a music director, how is Shivamani sir to work with? I mean, is he someone who wants you to stick to the brief and deliver something that's expected out of you, or
he gives you that liberty to explore things at your end also. I think that way I feel I'm glad that I'm a singer and come from a musician family myself. Because for a singer, when you sing a song, it doesn't matter how much you can bring. It definitely matters how much you can bring to the song. But more than that, what matters is, do you understand the vision of the music director? Because it is his baby, it is his vision, his composition, his feelings that are in the song. So I think for a singer, it's very important to understand director wants. So that way, because I am a musician and I'm a singer, to mujhe wo, I could totally relate to that. And of course, working with him, he's my father is my father and my husband. They both are my gurus in my life. So जब हम काम करते हैं तब मैं स्टूडेंट हूँ, वरना घर में फिर it was great. It was a great lesson. Anyways, Shrimani ji के साथ काम करना is a learning experience always. So it's always been a great experience. Okay. And sir, you have a knack of deriving music out of anything and everything. You have made music out of Limca bottles for the Limca Fresh Face 2005, and then in the Mile Sur Mera Tumhara reprise version, you were seen, making music from the water also. So, how do you view your relationship with curiosity as an artist? See, whatever I want to create on the spontaneous or when I'm just doing, I never, I do myself. Whatever comes, I play. Whether it's going to be, sometime in the concert, some metal when I'm playing, I won't realize, even if it's a fire in front of me, in that moment I'll touch that. So but I never plan for thing, and I put my full soul and the rhythm and make out of the music. That's all. Okay. Yeah. And Runa ma'am, you have been married to a man who is immersed in rhythmic patterns. So जब आप कोई भी रोड ब्लॉक्स या चैलेंजिंग सिचुएशन फेस करती हैं लाइफ में, शिवा सर का जो पर्कसिव माइंड है या जो रिदमिक माइंड है, वो आपको कैसे हेल्प करता है आपके आसपास चीजों को बेटर करने में और एक काइंड ऑफ पीस देने में आपको? वेल, मैं ये कहूंगी कि ये एक जब कोई कलाकार है, उसका जब साथी कोई खुद कलाकार होता है, तो वो एक जैसे डॉक्टर की विविधता समझता है. डॉक्टर जानता है कि अगर दोनों पार्टनर्स हस्बैंड वाइफ डॉक्टर्स है, तो उनको पता है एक दूसरे की क्या तकलीफ है, क्या अच्छाई है, क्या बुराइयां हैं. तो डेफिनेटली इट्स अ ऑनर एंड इट्स कोई बहुत अच्छे कर्म है कि मुझे जीवन में ऐसा जीवन साथी, इन्होंने मुझे चुना और मैंने इन्हें चुना. एंड आई थिंक हम हर चीज को म्यूजिकली लेते हैं, क्योंकि कलाकार का जो एक विजन होता है जीवन का, उसका जिंदगी को देखने का नजरिया बड़ा अलग होता है. वी हैव अ डिफरेंट हर चीज को जो जैसा आ रहा है आने दो, लेट इट फ्लो. तो ये अच्छा है हमारा कि जब झगड़ा होता है तो वो थोड़ा ड्रम्स बजा लेते हैं, मैं थोड़ा गाना गा लेती हूँ, जाके फिर हम ठीक हो जाते हैं. But one thing, every man has to be at home, especially if they are king outside. But when they come home, always you have to support, our wife, and you have to lose. Even if you're correct, you have to say, I'm wrong, I'm sorry. So it'll be always goes smoothly. That's very well said, actually. So first, ma'am is someone who comes with massive experience, be it Sufi music, folk, Punjabi, pop, Western music, classical, semi-classical. So how does she help you to tie your beats into a melodic ornament? See, when I just met Runa through Facebook, the first I just saw her live concert video. Somebody, my friend, posted George Pro from US. He posted her. So I just saw, I was doing that time one Tamil film, and I'm looking for a new voice. And I just approached her, and then we met and become friends. I went to her home, and then I just saw Ustad Rajkumar Rizvi and Runaji and Mother Indrani Mukherjee ji, and
Neha. All the three sitting in front of Father Guru. He's teaching the time around 2 o'clock in the night. I was just saying, this is the riyaz. This is the way we have to work. Yeah. So I really like who's doing a proper riyaz and practice and focus. I really like them. Finally, and whatever I hum, whatever my idea, and she puts Sora, all the thing. So that's beautiful, and I really enjoy composing with my wife. She always quotes, and when I compose Data Shakti Day, that's the first song in Atkan Sharkan I did 12 years back. And immediately I called her from Trivandrum. I said, I want for this tune nice words. She, after half an hour, she said Data Shakti Day. I really liked the opening, and I said, we'll keep all these words. We don't want to go to any other lyricist, and you would be the first debut of Atkan Sharkan lyricist. And everybody, director and producer, everybody accept that. And because it's a lovely, and when I'm composing, I was thinking of Amit ji and Lata Mangeshkar ji to sing this song. If they sing, it'll be how it'll be. I was dreaming, but the dream comes to Amit ji, and yes, agreed to sing. Thank you very much, sir. Yes, And thank you, sir. And I have to thank A.R. Rahman in this moment when I'm just thanking Amiji. AR also come forward to present this movie, and he was supporting me. And because Lydian is another genius, and I know him from 3 years old. He came in the picture and he acted. It's all planned very well, and God's planned this. It's a God gift. Whatever name, fame, everything goes to him, and then let's reflect. Yeah. And you mentioned A.R. Rahman, sir. Now, both of you have known him for a long time. In fact, you know him since childhood, sir. So, first of all, I would like you to convey my sincere thanks to him because you, Rahman sir, and Mani Ratnam sir, when all three of you come together, it's a blessing to every music lover in this world to listen to the songs, to know with the picturesque locations of course, then Santosh Sivan sir is there. So I would want you to convey my thanks to him for existing in this world and for bringing us beautiful music. But coming back to the question, you both have known him for a long time, and when you work together with someone for that long, you sort of share a very common wavelength, that helps you as an artist. So I would want both of you to describe your working relationship with A.R. Rahman sir, and how has he helped you unlock the potentials of yourself, both of you, that you yourself were not aware of perhaps. See, A.R. Rahman, from childhood, I know him. My father and Mr. Shegar sir, uncle, he was good. They were very good friends. They were working together. So I visit. My father takes me when I was small. I used to see a little boy at home. Yeah, and then we just often meeting in the studio, and then we form a band. Then our connection become more and a very good energy together. Me and AR when we just work anything, because he had a confidence on me. He calls me, Shiva, I want like this. So I feel that his energy what he wants. And when we're doing a Nada Parinde song in the studio, I just set up everything. I don't know what instruments I'm going to play. So the boss arrived and he just said, just play. When I played, he was not happy with the sound. He was really, I said, yeah, relax. We will bring and then he himself balanced my drum kit. He brought whatever in my energy, I played. He grabbed and he just made that song beautifully. The edit, he's a master in edit. And not only that, from childhood, my dream, I want to see AR like in Everest. That kind of, because he's a blessed child and he's a genius.
and from childhood I'm seeing. And that soul, the divine and awesome, that respect and that Purity. yeah. So I want every time when I go to abroad, whatever scene, immediately I call him. I am at. I see. That's we have to do like this. We have to do like a Michael Jackson concert. We have to do like a Peter Gabriel, like a play in the show, and that kind of. So always he accept that, and whenever call, if anything is doing wrong, I'll call him and I tell what is this and don't do this. That is when he's in the studio, I shout at him, play with me, practice. So that kind of, and he's a great friend of mine, and touch wood, and inshallah, and Things that he's saying is that they have such a, in their younger days, like very in their teens, he would like, he's saying that he would shout at him, and that kind of big, in a very, very close bond. Of course, I am the new bird here. I don't go back that long, but because of my beloved husband, and I'm so lucky that, of course, Rahman. So I have one more connection with Rahman sir, and that is before I met Shivmani ji. So when I sang Jaane Tu, that time I didn't know anything. I just went there one day. I just got a call. They were looking for a new voice, and I didn't know how the whole agenda works. So I went 7 in the morning. I waited the whole day. I recorded 3 in the night. Gala ekdam baith chuka tha tab tak. But he was very supportive, and I still remember कि जब हम गाना रिकॉर्ड कर रहे थे तो मैंने कहा कि सर ये अंतरा थोड़ा सा ये थोड़ा ऊंचा है मेरे लिए, तो इमीडिएटली उन्होंने पूरा का पूरा अंतरा उसी वक्त मेरे लिए बदल दिया. तो उन्होंने कहा नहीं, सिंगर आप जिसमें कंफर्टेबल हो गाना वैसे ही होना चाहिए, कोई आपको पुश नहीं कर रहा है. तो मतलब उनकी तो बात ही क्या है. ही इज अ वेरी, जिसको कहते हैं एक मसीहा किस्म के इंसान है. ही इज अ वेरी वेरी गुड सोल. And he has this, I always feel he has this very positive aura around him. Like when you, जैसे आप देखें ये जो बॉलीवुड में जो एक you have so much of glamour and इतना सारा oomph है, and there's so much, but this is when Rahman ji comes, there is one simple man, and when he stands, it's like you cannot see anything else but him. That is the power of him. So after Jaane Tu, Jaane Tu released, and this and that, and years passed by. So that time I didn't know Shivmani ji, and then a couple of years back when we connected and I entered his life, then of course things got different. Now he's family, the kids are family. We are all a big family now, and it's gracious to see how they support each other. And when Rahman ji saw Atkan Chatkan, he said, he immediately said, because usually इनका plan ये था actually कि वो उसमें जो लिडियन का जो रोल है, जो यंग लिडियन जवान जब हो जाता है, बहुत बड़ा phenomenal artist बनता है, he wanted to cast Shivmani ji. The director's idea was to take Rahman's, but Rahman sir said no, I will support the film, and he was very gracious enough to become the presenter of the film. And very important, in his webinar, I remember he used one line that he has supported this film because he believes that children are the future of they are the next generation. और आप मुझे बताइए आज के दौर में ऐसी कौन सी पिक्चर है जो आप काफी यंग लग रहे हैं, लेकिन आपके कजिन्स, आपके आपके बच्चे या आपके फैमिली में जो बच्चे हैं, छोटे बच्चे, उनके साथ बैठ के आप कोई ऐसी चीज है जो बिना किसी भय के देख सकते हैं, किसी फियर के कि सडनली कोई सीन आ जाएगा ऐसा. तो इतने सारे अडल्ट कंटेंट के बीच में अटकन चटकन जैसी एक फूल जैसी फिल्म जो बनी है, जो बच्चों को इंस्पायर करती है. So that is why Rahman sir really loved the concept of Atkan Chatkan, and he came into he was like, I will present this film because of course Lydian is also very great. And this song Data Shakti De, when I final master, I mixed. I want to share that to Amiji. So before movie, we are going to give all the songs to the Z. So I had small thing, and I want to send this song to Amiji to approve how he likes the mix. And when I send, Amiji sir just immediately sent back, I didn't like the mix. And I got really, you are like shivering. And then he mentioned, what
you send the song to reference for me to sing. That version I want to put, and because in the movie there's only the song, Yeah. and then for YouTube we have the length version. The 3 minutes, what I did, I used more voice of Amitji's voice. That he didn't like, because the original what I sent in that kids are singing, and then in the Mukda he comes and Antra. So he likes little with the kids. So based on kids. So I really love the way he just respond for the kids. The kids are main. I remember this line what Shrimani ji is saying कि उन्होंने कहा कि don't put my voice more because it's me. The kids are the essence of the song. So keep it. मतलब उनकी भी voice थी, पर पहले बच्चों की voice थी, फिर उनकी voice थी. So वो कह रहे कि इतने great इंसान हैं कि उन्होंने कहा कि नहीं, बच्चों का ये बच्चों को प्रोत्साहन दीजिए उसमें. And moving forward, I mean, this is your Bollywood debut. But what took you so long, to venture out into Bollywood as a music composer? And I mean, you have done films before this also as a music composer in Tamil industry. But why did you venture so late into Bollywood? Because I waited the movie content to be a percussion. Wow. So finally, God has sent this movie to do percussion work. And whenever I play my concert, I play full solo, 2 hours. When I'm traveling, I listen lots of melody. Yeah. They say, no, melody always stands. I learned from music at Satyam in South. And Ramesh Naidu sir, K.V. Mahadevan sir, MSV sir, the melody stands. Of course, Ilaraja sir. I followed that, and Raja sir, once he mentioned, first he has to satisfy the director and then audience. Because this is the director's dream. He has that vision. So, melody, and I love melody, and I have my melody, Goddess and sing with Sur, Runa. And it's all come together, a very good energy for this movie. Yeah, everything just came together at the right time, for this film. Yeah. Okay. And Runa ma'am, you mentioned that Shiva sir and Rahman sir, they are the ones who work in the Brahma Muhurta during the wee hours of the day. Now, as an artist, do you find it difficult to sort of jam together with the time zones that both of you live in? I mean, you mostly function during the day and he works during the night. So, I mean, is there sort of any difficulty or a challenge when you come together and jam in a music? I think as an artist, जैसे मैंने आपको कहा, जैसे अगर डॉक्टर को कोई कॉल आ जाए रात को 2 बजे कि इमरजेंसी है, तो that the partner will understand who is from the same field. That way कलाकार, मेरे पिताजी हमेशा कहते हैं कलाकार और एक सोल्जर में कोई फर्क नहीं है, कि आपको हमेशा तैनात रहना है, हमेशा तैयार रहना है. So ये जो रात का जो आपको थोड़ा बहुत चैलेंजिंग जरूर होता है, इसमें there's no doubt. But I look at it on a different angle, in a different way. That when an artist is creating something, that is the time when you have to just let the artist be. The same way he does to me, the same way he supports me, and I do the same to him as well. So I think as a musical power couple, I think that is very important to, or any power couple, to understand this. So when he's creating, no, it's just him. So अगर रात को 2 बजे उनको कोई कि मुझे धुन आ रही है, I want to put down some tracks, मुझे कुछ स्टूडियो में जाके कुछ करना है. So because your first thoughts are your best thoughts, they're the most precious thoughts. So it's part of being of a creative person, and I think instead of hesitating it, one should welcome it, because I think I'm an artist, so I understand that. And I understand that when you have something in your mind and you want to really just work at it, you cannot, आप उसको रोक नहीं सकते हो. तो थोड़े pros and cons हैं. जब सारी दुनिया सोती है, हम काम करते,
but that's okay. Okay. And Shiva sir, uh, Yes. Sri Balasubramanian sir recently bid adieu to this world. Uh, a legend in every right. He is the one who nurtured your music and mentored you for years together. In fact, he was the one who initially, he used to give 15-minute drum solos to you in his live performances. If I'm not wrong, please correct me if I'm wrong somewhere. So Absolutely now correct. I can only imagine what you must be going through at this moment with the loss. But I would want to understand this from you that what's that most important life lesson that as a mentor he has given to you that comes in handy even in music or in life that that you still stick to and would advise the world to follow that path to make this world a better place for everyone. See, Anaya, he has given not only me, everyone, all the Mhm. music lovers, um, the kind respect Mhm. and that ego. All he's like a baby, and he'll be honest. And that's the thing. No, in my life, 35 years, I traveled with him. I learned and how to respect musicians. How to he never talks bad about anybody Mhm. because uh, that's the highest quality of my master. He's my teacher, but he he was really disappointed and he just left us like that. And it's a big loss, Yeah. but his music and his voice surround us. 20 years back, I played one song. When I'm doing the Antra, when he was singing Antra, in that, he mentioned in the Antra, the words, I, my path, I have to go and die. The death will come. But even if my body is going, thing, but my voice and my music will be always shines. In that song, it's written like that. When I'm playing, I cried. Mhm. I don't want to see that day my Anaya is dying, but he that is it's big shock and a big loss. And uh, what every day we just send morning message. He immediately reply. Sometimes he send voice notes and it's beautiful. He sent my last voice note, Anaya. Mhm. He sent me. But he was very proud of him. Yes. He was very proud of him, and बिकॉज मुझे जीवन में इतने अच्छे इतने ऐसे महान लोगों को मिलने का मौका मिला उनको बड़े नजदीक से देखने का मौका मिला आई रिमेम्बर एवरी टाइम गुरुजी आई वुड कॉल हिम ही वाज माय फादर इन चेन्नई ही वुड टेल मी ऑल द टाइम आई एम योर फादर इन चेन्नई एनीथिंग यू कम टू मी so every time he would tell Shivmani ji, I'm proud of you, son. I'm proud of you. So he was very proud of him, and and he loved him. Mm. He sent this birthday. What I did, he sent a note to me. Shiva, my birthday on June 4th is birthday, and he said, Shiva, don't send any bouquet or don't celebrate. And I don't want to do because of all the musicians are suffering the lockdown, and we don't want to. And what I did, my batch when we are working together with Paulu sir, everyone I called and please send a video bite of happy birthday wish. So I made around how many of them? At least 10, 10 to 15. 10 to 15. All the band members, All members. all his band members. I recorded everything. He and made a video wish for video it, wish, for Balu and sir. in the end, I played piano. She sang happy birthday song. I just put that together as a one Collage, like a video collage. Video collage. I sent on 4th. He saw, and 5th
he sent the message to me. I'm playing. என்ன சொல்ல முடியும்டா, நான் ரொம்ப கொடுத்து வச்சேன். உங்க மாதிரி மியூசிஷியன்ஸ் எல்லாரும் எனக்கு கிடைச்சது, ஃப்ரெண்ட்ஸா கிடைச்சது, உங்களோட நான் வேலை பண்ணினது எனக்கு ரொம்ப சந்தோஷம். எல்லாம் சொல்லுதில்ல, I cherish all those lovely moments. To all my lovely friends who have participated in this, I love you all and I wish you all the best always. God be with us always. So he always finished with God bless. Every concerts and we travel. So coming back to you, Rona ma'am, you said that you have studied literature. So how much of an advantage does it give to you, as a singer and as a lyricist, when you sit down and pen the lyrics of a song in terms of meter and everything, right from scratch? When I say literature, what I mean is कि बचपन से ही, because my father is a ghazal ustad, तो I grew up listening to Ghalib, Mir, Daag, Zauq, Baba Bulle Shah, Baba Fareed, Hazrat निज़ामुद्दीन औलिया के दरबार में जो जितने भी सूफियाना कलाम आप सुनते हैं, तो वो बचपन से पापा बैठ के हमें सब सिखाते थे. अमीर खुसरो साहब की लाइनें हो कि छाप तिलक, अब जब आप सारे लोग गाते हैं छाप तिलक सब छीन ली मोह से नैना मिलाई, कि उसका एक्चुअल मीनिंग क्या है? छाप तिलक सब छीन ही रहे, यानी कि जितने मेरे जो इसका एक्चुअल मेटाफोर जो कहेंगे वो ये है कि मेरे जितने भी मुझ पे जो भी छाप थी या मुझ पे जो भी असर था, असर कहेंगे, इसको मेटाफोर ही कहेंगे, वो सब कुछ जब गुरु से मेरे नैन मिले, जब गुरु की मुझे उसकी एग्जिस्टेंस समझ में आई, तो जितने मेरे भ्रम थे, असर थे, वो सब चले गए. तो उसे नैना मिलाए के, तो ये तो बहुत गहरी बात है. तो बचपन से मेरे फादर ने बिठाकर हमें मुझे समझाते थे वो, तो वो इतना असर कर गई कि बाय द टाइम बहुत ही छोटी उम्र में, टीनेज में ही समझ में आने लगी चीजें, गहरी चीजें समझ में आने लगी. और मेहंदी हसन खान साहब जो मेरे फादर के दूर के कजिन भी हैं, वो हमारे घराने से भी हैं, कलावंद घराने से, तो ऐसी चीजें सुन के बड़ी हुए. तो एक क्या रदीफ काफिया, जिसको आप राइम कह रहे हैं, मीटर, आपने मीटर का वर्ड यूज किया, मीटर की समझ होना, बिल्कुल उसको कैसे करते. तो क्या आप जब कोई जैसे गजल जो गाते हैं, उनको ऑलरेडी मीटर का और इसके तो थोड़ा बहुत अंदाजा होता ही है. तो सुनते सुनते समझते समझते थोड़ी बहुत तुकबंदी मैं कर रही थी. लेकिन शिवमणि जी ने एक दिन, उन्होंने, क्योंकि वो सुनते रहते थे, मैं उन्हीं को सुनाती थी कि देखिए मैंने आज ये बात, आपको कैसे लग रहा है, क्या है, ये है. तो इस फिल्म में उन्होंने कहा, व्हाई डोंट यू गिव विंग्स टू योर पैशन ऑफ राइटिंग, व्हाई डोंट यू स्टार्ट फ्रॉम हियर, एंड दैट्स हाउ एवरीथिंग हैपेंड. लेकिन मैं, आपने ये क्योंकि अब ये बात छेड़ी, मैं जरूर कहना चाहूंगी कि आजकल मतलब जो भी सिंगर्स जो बनना चाहते हैं, बहुत जरूरी है तलफ्फुज, डिक्शन. जैसे आप कोई रीजनल भी गाना गाएं, तो उसमें भी उस भाषा की जो एक उसका जो उच्चारण है, वो उतना ही जरूरी है जितना गजल में उर्दू जरूरी है. तो आजकल क्या हो रहा है कि कोई कुछ भी गा रहा है, जहाँ पे ऐन गैन नहीं लगाना चाहिए वहां भी लगा रहे हैं, काफ बड़ा काफ नहीं लगाना चाहिए, उधर जानबूझ करके लगा रहे हैं कि बताने के लिए हमें बहुत उर्दू, या उनको कोई गाइड करने वाला नहीं, या जो भी है. तो आई थिंक सही नॉलेज होना, बात ये नहीं है कि कितनी नॉलेज, ज्यादा नॉलेज नहीं, सही नॉलेज होना बहुत जरूरी है. आई एम वेरी ग्रेटफुल कि मेरे माता पिता दोनों ही, उस्ताद राजकुमार रिजवी जी और इंद्रानी रिजवी जी, दोनों ने मुझे ऐसी तालीम दी कि थोड़ा बहुत ज्ञान था और वो कहीं अब लग रहा है, यूज हो रहा है. And since you spoke about तलफ्फुज and diction, कभी कभार कुछ गाने ऐसे भी होते हैं जिनमें आपको जानबूझ करके थोड़ा गिमिकी होना पड़ता है. अगर मैं इसे एक्टिंग से कंपेयर करूं, तो थोड़ा आपको लार्जर देन लाइफ अगर वहां होता है एक्टिंग में, तो यहाँ म्यूजिक में भी, लिरिक्स में आपको थोड़ा एक प्योरेस्ट पर्सपेक्टिव ना रख के थोड़ा उसे स्टाइलाइज करना होता है. अगर मैं जैसे कहूँ कि खड़ी बोली है हिंदी की, या हिंदुस्तानी उर्दू जो है वो पाकिस्तानी उर्दू से बहुत अलग है. पाकिस्तान में कहते हैं आप आए, यहाँ बैठे हैं, हमसे बात करें. हिंदी जो हिंदुस्तानी उर्दू है वो आप आइए, हमसे बात कीजिए, हमारे साथ खाना खाइए, इस तरह के. सो कितना जरूरी है कि पहली बात तो आपको कॉम्प्लीमेंट करना चाहती हूँ. आपको बहुत, मुझे अच्छा लग रहा है कि बहुत कम ऐसे लोग होते हैं, क्योंकि आजकल क्या है, इंटरव्यू आप तो ले तो रहे हैं लेकिन किसी को कोई नॉलेज नहीं है. आपको बहुत, बड़ी खुशी हुई, आपको बहुत इस बात की समझ है. प्लीज कंटिन्यू.
Yes. तो मैं यही जानना चाह रहा था कि गाने का जो यूनिवर्स है, अगर गाना आपसे ये मांग करता है कि आप उसे एक प्योरेस्ट तरीके से ना प्रोनाउंस करके थोड़ा स्टाइलाइज करें या थोड़ा उसे रोबस्ट या रॉ तरीके से प्रोनाउंस करें किसी एक वर्ड को, तो क्या ये सही है एक आर्टिस्ट के लिए, या सिर्फ एक प्योरेस्ट पर्सपेक्टिव रख के ही हमें काम करना चाहिए? देखिए, मैं पहली बात तो कि मेरा ये पहली मेरी लिरिक्स की कोशिश है इसमें। बहुत बड़े-बड़े लेखक हैं, बड़े कमाल के कवि हैं हमारे देश में, हमारी इंडस्ट्री में। ये जो आपने प्योरेस्ट वाली बात की, उस पे मैं संक्षेप में यही कहूँगी, ये सब एक सिचुएशनल भी है। देखिए, अब जैसे गज़ल है, किसी ने लिखा है जैसे जो हुआ सो हुआ किस लिए, हो गया तो गिला किस लिए, काम तो है ज़मीं पर बहुत, आसमां पे खुदा किस लिए। ठीक है ना? तो कई बार क्या होता है, जो जो एक दो इसके पहलू हैं। तो एक तो मैं 2 बातों में इसको बाँटती हूँ कि एक तो गज़ल और लाइट जो अंग है, जब आप किसी बंदिश में नहीं हैं, तो वहाँ आप प्योरेस्ट फॉर्म रख सकते हैं, या आप प्योरेस्ट फॉर्म रखना भी चाहिए, क्योंकि हर बार आप किसी गिमिक को यूज़ करेंगे ज़रूरी नहीं। अब यही चीज़ बदल जाती है जब आप फ़िल्म का कोई गाना लिख रहे हैं, तो वहाँ पे सिचुएशन है, जैसे आइटम नंबर भी है, लव सॉन्ग भी है, दुखी गाना भी है, बच्चों का गाना भी है, माँ का गाना, कितने सारे पहलू हैं। तो वहाँ पे फिर वो सब डिपेंड करता है कि डायरेक्टर का क्या विज़न है, फ़िल्म की क्या सिचुएशन है, उस सब पे भी डिपेंड करता है मेरे हिसाब से। लेकिन मैं ये मानती हूँ इन सब का जो एक लबो-लबाब ये है कि जो सीधी बात है ना, वो जल्दी पहुँचती है लोगों तक। क्योंकि अब पहले वाले ज़माने नहीं है कि आप गो ज़रा-सी बात पर बरसों के याराने गए। ये नहीं, अब मुश्किल चीज़ें, गुंचाए शौक लगा है खिलने, दिल ने फिर याद किया है तुमको। ये पहले जैसी बात नहीं है कि लोग जी। बहुत ही गहरी बात समझेंगे, यू नो? तो अब लोगों के पास क्योंकि टेक्नोलॉजी की वज़ह से क्या है, पेशेंस नहीं है, जी। सुनने का मादा नहीं है। वो विस्तार में जहाँ विलंबित का एक होता है कि अब बैठे हैं 3-4 घंटे खाली आलाप ही चल रहा है, उन लोगों में अब नहीं है पेशेंस। जी। 5 मिनट, 3 मिनट में गाना खत्म हो जाता है। तो आई थिंक इट इज प्योरेस्ट आप रखना चाहिए, अच्छी बात है। जैसे कैलाश जी के गाने मुझे बड़े प्योरेस्ट लगते हैं, मुझे बड़ा उनकी, क्योंकि वो लिखते भी बहुत अच्छा, वो अपने गाने खुद ही लिखते हैं। जी। तो जैसे प्रीत की लत मोहे ऐसी लागी हो गई मैं दीवानी, अब देखिए उनकी जो, वो भी काफी एक तरीके की खड़ी बोली ही बोलेंगे उसको, बड़ा जी। सीधा लिखते हैं और बड़ा दिल पे लिखते हैं, दिल से लिखते हैं। तो आई थिंक इट ऑल डिपेंड्स कि आप क्या लिख रहे हैं, किस क्षेत्र में लिख रहे हैं, किसके लिए लिख रहे हैं। Okay. Okay. And lastly, I would like both of you to sum up Atkan Chakkan and the story and the music and how the audience should look forward to it. Both of you. Please enjoy the movie, and because there's no violence, and in this period, very important. I've just opened Netflix, and all crime and all the subjects are like no psycho, this, that. Now this is a very pure musical. Sit with your grandfather, grandmother, kids, all they'll enjoy. And I have to thank all my musician masters like Ustad Zakir Hussain sir, Shankar Mahadevan, Hariharan, and Lataji, and all they just blessed. And they just send all the video and they shared in their pages. And thanks to everyone. I'm really Sonu ji, Uttara, Krishna, and yeah. And लता जी को सॉरी yeah, you just yeah. लता जी को माँ गाना बहुत पसंद आया, उन्होंने उसके बारे में ट्वीट भी किया है, लता मंगेशकर जी ने। और जैसे शिवमणि जी कह रहे हैं कि बेसिकली अटकन चटकन एक बहुत ही मैं इसको इस तरीके से कहूंगी कि इस बेबाक से, पागल से जो चल रहा है बाहर, उसमें एक बड़ी मासूम सी फिल्म है, क्योंकि इनोसेंस जो है ना वो प्राइसलेस है। जी। आज के दौर में जो नहीं है वो इनोसेंस और ऑनेस्टी। तो ये एक बहुत ही ब्यूटीफुल म्यूजिकल, बच्चों की पहली म्यूजिकल परकशन बेस्ड फिल्म है। इसे देखें और अपने बच्चों को दिखाएं, क्योंकि बच्चे इसको देख के इंस्पायर होंगे, ना ही कि किसी दूसरी वायलेंट चीज को देखकर वायलेंट हो जाएंगे, अग्रेसिव हो जाएंगे, यू नो। तो इट्स अ वेरी सिंपल फिल्म,
बहुत ही सिंपल फिल्म है और इसमें इसके जो बैकग्राउंड स्कोर है फिल्म का, अगर आप जब देखेंगे जो शिवमणि जी ने इसमें यूज किया है, एवरीथिंग, घर में कैन से लेके कैनिस्टर से लेके सब कुछ उसमें यूज किया गया है एंड उन्होंने कुछ बहुत इंटरेस्टिंग हाथ में लिया है और मुझे लग रहा है कि अभी कुछ धमाल होने वाला है. This is all I used in the studio for the Arkan Cherkan. Okay, why don't you sing one Ma opening? Okay. One. हुआ जब जब हुआ जब जब अकेला मैं, मुझे तो याद आई माँ, ओ माँ मेरी माँ, ओ माँ मेरी माँ, मेरे दिल की फ़ज़ाओं को ख़ताएं माफ़ करना है, ख़ताएं करने के दिन हैं, ख़ताएं माफ़ करना है, जब आंसू जब आंसू बनके छलका मैं, मुझे तू याद आई माँ, ओ माँ मेरी माँ, ओ माँ मेरी So beautiful. Thank you so much for this, both of you. Thank you. So, so with that, we have reached the end of this conversation. I would like to know if there is something that I may have missed asking as a question and which you would have loved to answer. So please feel free to talk about it. You are awesome, Akshay. Awesome, Akshay. आप Yes. बहुत ही, आप एक बहुत अच्छी, और आपकी जो अच्छाई है ना वो आपकी पर्सनालिटी से ऊज कर रही है आउट. सो यू आर वेरी ऑसम. इट वाज ग्रेट. थैंक यू सो मच. वी रियली एंजॉयड दिस इंटरव्यू. Same. Pleasure is all mine. Thank you so So much. on that note, God thank bless you so you. much, and I wish you all the best. Please Thank take care. Yeah. Bye bye. Thank you. Bye.